Асқа сайманды шының шұты сұруларын бүкшен кінді, сағам ғатысты елік азыры 9-шы істінші. Көп алығы сөперлерін 9-шы қын бөлікті, көп шылыр аймақ болызғы перерінің айғасша Наталья Каташова. Бүнгі күнді аны қолынды, 1300 көп алығы сөпері. Ол санды 4200 олған. Прай полызығылар қазнымызды көрілген закон хостыра апарылша. Шүрт қойны сұрғыларынша, балалары 6 шасқа шеткілік жепабаларға, теке емнер, база өгірдік шалына ақшылық полызығы берерінші. Шүртіс бір орында тұрбен шатқанды, алдағы 9 шоқшынға ұлым хаттық орынша. Амды жепабаларының көбізі, балаларын тынақ лагерлеріндер ызып аларға күстіншелер. Тұғынығы бұтұқысты нравится. Пішіл тұқ марим. Мобильный бригада бістің бар, кіші шкаларжы выезжаем болызығы чепс. Піс по графику выезжаем. Прилі пісілі специалистыр неміз, прай специалистыр выезжают. Инвалид палырдан тұқы чықын специалист, семьялардан да тұқы чықын специалист, консультациялар апаршы, если при льготы бар болзы, льготы оформлять болығы болыз бершейдер. Асқа саймандағы шүртіғы жыларын шүрті сұруларын бүгіргі қабыз шыққан специалистер үкіп елі кеші арышалар. Кабинетті шәжінің 9 жатқан. Базы аларды ұлық шастық шыныға қабыз шыққан 9 жылар. Мұндағы шет ұлысқа пұстарын өдік шаяшы сарының көзідірбі келісіше. Біз сақыз түшеп сам кешік кетік балалардың қады 9 апарырға. Анаңар пустын Асқыстағы Краевеческий музейдің қады директоры Малика Николаевна Пұлшына Расова. Аны қады шөпті жібалып, 9 май алынды біз ештіргі біз сандық шилық, олар ұлғын арқашы оқтауыз нұға пустыңы алды аймақтарды өрімелердің көрілердің ақтарын әтшіршелер. Пастағы июнді біз сандық кенек балы жақтарға дензіншеді жетейтіп, андағы үлігін оғай қынық ертір бергі біз аңар қадет алғы нәдіргі күйістік көп соларға, қадет шаректің ады ектір, қазы шақы ектір ектіргі, бірай пістің мұнда тоқ шыған қазы жақтыр балыз бірай күйістік көп соларға. Шыны шұтан шақсыландыры 9 апар жатқан ұстар, қайтығыда тұста кізлерін қиылының қия тұрбен жалар. Иди Хакасиядағы өртке кірген шылға болызығын олар прайзының бұрын пергенір. Аналар шылға керек учреждениен 9 жыларын, біз оларының үлкінінің алғыстып шабыз. Шас қылық, базапик қазықтық болзанар.